Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Абрыскьыл. Арас адгьыл арҷычиоит, аарыхра иԥырхагоуп, иарӷьацом. Ирацәахаӡаргьы џьара аӡәы амца ицәалашәар, машәыр ҟанаҵоит ҳәа агаҿа дцаны, арасада амшын иахьҭарсу гәаҭаны ихиҵәон. Нас иахьабалакгьы аӷдарақәа ҿықәҩаа ицон, инхоз-инҵуаз дрыдгылон, бзиа ибон, ирԥырхагоу ҟазҵо аӡә дибаргьы ихы хисон. Абарҭқәа зегьы рҟынтә Абрыскьыл анцәа дааиваҟәыло аҟара ихы иԥхьаӡон. Еиҳабык еиԥш акәымкәа, диҩызазшәа, диаҟаразшәа иԥхьаӡон. Уи иаҟара амч сымоуп ҳәа дцәажәон. Инымацәысуаз, саргьы сырмацәысуеит ҳәа иаҳәа ааҭыхны иҟьо дыжжаӡа дхалон ирашь дақәтәаны. Ҵабыргыҵәҟьангьы уи иаҳәа егьармацәысуан рҳәоит. Ианыдыдуаз, саргьы исырдыдуеит ҳәа, ажәқәа рцәа рхыхны ирҩаны, ахаҳә ҭаԥсы, нас ирашь иахьхынҳәалан дыҩуа, дкәалаауа ддәықәлон. Аӡахәа-бжь нда ҳахьибалак, иаҳәа ҭӷәыцәаа дасны иԥиҟон, санаҵысуа, схы ласырҟәыр сызбо, анцәа сеихырхәо џьыршьоит ҳәа, насгьы аҽыуаҩ хаҵа дыҩны данцо, ихәда иҿаԥар ҟалоит ҳәа. Абрыскьыл Аԥсны данықәыз барақьаҭран. Ажәқәеи акамбашьқәеи ҽнак хынтә-хынтә ирхьон. Аџьмақәа ракәзар, ԥшьынтә-хәынтә ирхьон, избан акәзар, рҳәырҭақәа зехьынџьара аҳаскьын қашәқашәо еиныланы иҟан. Арас ма џьара хырҳага зламыз ҳаскьынк убомызт. Ауаатәыҩса рахь ауаҩаԥшь лагәыӷра дахьынеиуаз џьишьауан, илаԥш цәгьоуп, жәлары дырԥырхагоуп ҳәа. Зымшьҭа цәгьоу ажәлақәа ҳәа адунеи иқәиргыломызт Иашбеи Қацәбеи, урҭ злоу ақыҭақәа ӷьацом ҳәа дцәажәон. Ирҳәоит Абрыскьыл даукгьы дишьхьан ҳәа. Зны дышнеиуаз даныԥшы, хәыхарак дук аҿы даук дықәтәоуп инапы наргӡаны, амшын иҭоу аԥсыӡқәа кны, нас иҩаскьаганы амра иҩадрыԥхаланы иӡны ифоит рҳәеит. Абрыскьыл дышнеиуаз уи иааигәара даннеи, уаа, уара, иҟауҵозеи ҳәа иқәҿиҭит. Иҟасҵои умбои, крысфоит, иҳәеит адау. Иулшарызеи уара хаҵарас? Абрыскьыл адау диазҵааит. Исылшарызар умбои, абри амшын ду игазго иҭажьу сууаӡа сыԥан сналаԥалар, ихыҵын, ажәла инрыҵаланы рыуа-рџьашә зҳәо дыҟамкәа инықәыӡәӡәаа иагоит. Аа, амц сҳәозар уԥшла, иҳәан, амшын далаԥаларц даныҩеихоз аамҭаз, Абрыскьыл ихҿа аҿааирхан ишааиуаз адау шьаҳәырӡыӡ иақәшәеит. Адауажә дышьҭҟьан дцан дкаҳаит, дахькажьыз убраҟара ихы ишьапы еицәыхаран, Абрыскьыл дыԥшны ибомызт ашьа зҵаҩруа икажьыз адау ишьапқәа. Ииасны ицоз аауа реиҳәон, шәышнеиуа ишьапы шәахәаԥш, ахҿа ахьалалаз жәбозар ҳәа. Изеиҳәаз леин, ишьапы ашҵа инаркны ишьаҳәырӡыӡ аҟынӡа ианыршәа, 120 уаргьы ҟалеит. Ҳаи, ари ишьапы заҟароу, иара дангылоз егьа ддуун ианаџьалбеит, рҳәеит ажәабжь заҳаз ажәларгьы. Борис Гәыргәлиа, ажәеинраалақәа. Ашьамхәыҷ адура. Иҟаӡам, избом даҽа тәылак, акалҭаҿ абас аԥсара, сыԥсадгьыл са сыԥсынтәыла уаҵәуп изыхшаз амзара. Адунеи аҿы имаҷхап амшынгьы, абреиԥш агәы хьҭамгыло ҭра, имаҷхап ажәҩан иашьылгьы изқьабзу асадгьыл азхьра. Имаҷхап асадгьыл имаҷу, абас еиԥш абеиара змоу, абас еиԥш зыжәларгьы маҷу, зқьышықәсала хьӡыла икәабоу. Имаҷын ари аԥсуа дгьыл ихылҵуаз, змаҟа ртлан ҭынч иҩуаз, згәы каршәын амца еиқәызҵоз, згәы каршәын аҽага зҟьауаз, избанзар, ишәарҭан агара, абаагәара агәҭангьы ианҵысуаз, аӷа цәгьа ибар еимга-еимцарак, ҳаԥсҭазаара мҵарс дымцауаз, араҟа амшын еиқәа ируаз, ишымшыныз агәаҟра зҿашьуаз, аҵеицәа маҷхон ишԥаруаз, аҵеицәа шьамдгьыл иахшаз. Ус реиуоуп ари адгьыл ихылҵыз, шәцәаныррак сызцәырҵуеит иахьа, сдыргәаҟуеит араҟа са исцәыӡыз, сдыргәырӷьеит исоуз ҩаԥхьа, абар иахьа сыгаҿа иазноу агәырӷьара амшын ацәқәырԥа, сыгәҭыхақәеи сгәырӷьареи лаӡәӡәо салоуп ашьам хәыҷ аԥа, абри адгьыл еиҵеиу наӡаӡа, сшьам хәыҷ адура еиқәырха, ашьам хәыҷ, ашьам хәыҷ збахьада, адунеи зегь шьамк аназха. Сыдгьыл чашәра, сыԥхӡы рҩашха, ианықәшәа иҽеизар аҽаҩра, сырҩаш ҭрысқәа иалҟьаз ашьха, ргәеисра ныҩуеит са сҿара, суарҳал иаҵәа сымшын каршәра, гәазырҳагоуп есымша, амза хьшәашәа, аӡамҩа ужәра, хнатәуеит сымчра са сылша, икеикеиуа сыжәҩан цқьазар, ихтызар сышьхақәа рлакҭа, сымш еилгазар, сыҵх цәцазар, насыԥ ҭыԥуп сыҩнаҭа, ицаҳәцаҳәа гәын сызҭала, сда ианҭахәма рашьаԥха, сҩыза гәакьа сашҭа уҭала, са саԥшәымоуп сгәаҵаԥха. Абар ишәҭит абҳәаса, сара сымӡырха наӡараҿ, ашьац иажәлеит ауаса, иҭнагеит аҳәысгьы аӡара, абар ишәҭит абҳәаса, нахьхьи џьара адәы ссакара, атрактор ықәлеит иҿҟьаса, акәыкәу ҿнаҭит аккарахьтә, абар ишәҭит абҳәаса, ауҭраҟны анышә гәӡараҿ тамачан гәаӷьқәак каԥсан, уажә иччарцоуп рыԥсҭазара, абар ишәҭит абҳәаса, амрахәага гәыҟаҵага, ахәыҷқәа цәуп еицырԥсса, ашьхыц амҩа ашәҭ иазнагоуп, абар ишәҭит абҳәаса, ирлас-ырлас аԥсабара аҽаӡәӡәоит алаӷырӡ каԥса, уи иарҿыцуеит амч алшара, абар ишәҭит абҳәаса, иӷәӷәахеит ргәырӷьа-ччара, ашацкыраз аԥса, асабша мҽыша уеизгьы ичароуп, абар ишәҭит абҳәаса, адгьыл ианырит аԥхарра, аҿа дәықәлеит итәырԥсан, нап адыркит зегь анхара, абар ишәҭит абҳәаса. Акатастрофақәа рхроника. Иҳаҩсыз ашәышықәсазы адунеи аҿы уаанӡа уаҩы имбац акымкәа акатастрофақәа ҟалеит. Иахьатәи ҳрубрикаҿы ҳазлацәажәо акатастрофа урҭ рҟынтә зегь реиҳа идууп. 1912 шықәса амшаԥымза 10 рзы Ниу-Иорк ахь идәықәлаз Титаник аҿышәҭаҿы иҟаз ауаа ирԥеишыз рзымдыруа, гәырӷьарала аамҭа мҩаԥыргон. Усҟан Титаник аҩыза адунеи аҿы ӷба ыҟамызт. Уи зегь реиҳа идуз, иӷәӷәаз, узықәгәыӷыша ӷбан. Уи зыргылаз аконструкторцәа Титаник иаиааиуа амч ыҟам ҳәа ирыԥхьаӡон, аха аҭоурых ишаҳнарбаз еиԥш, урҭ агха рыхьт. Аӷба андыргылоз аамҭазы уи арӷәӷәареи ашәарҭадареи ракәымкәа, аԥшӡареи абеиареи еиҳа иазхәыцуан. Титаник аура 275 метра ыҟан, аҳаракыра 11 еихагыла змоу аҩны иаҟаран. Ари агигант 46 тонн иакапануан. Титаник ахьтәы шәышықәса исимволын. Уи аргылара иахьатәи ҳԥарала 100 миллион афунт стерлинг иагеит. Ари, ҳәарада, афантастикатә аицҵа лыҵоуп. Актәи акласс ала ицоз апассажирцәа абеиара иалажьын. Урҭ рхархәараҿы абасеин инаркны акортқәеи аҭырқәтәи аҽыкәабарҭақәеи рҟынӡа зегьы ыҟан. Ҳәарада, урҭ ирылан амузыкатә салонқәеи здаҟамыз аресторанқәеи абарқәеи. Аҩбатәи ахԥатәи аклассқәа рыла ицоз апассажирцәа рзгьы даара ибзиаз акаиуҭақәа ҟаҵан. Титаник иазыҟарҵаз ареклама ду ибзоураны, уи аҽны апассажирцәа рсиа зегь реиҳа идуз, ибеиаз, афинансистцәеи абизнесменцәеи еицырдыруаз ауаа ирылан. Рыбжеиҳарак рҭаацәара рыманы ԥсшьара ицон. Аӷба Саутгемптәи абаӷәаза аҟынтә Ниу-Иорк ахь 1912 шықәса мшаԥымза 10 рзы идәықәлеит. Абританиатәи амшынҵатә кодекс ишақәнаго еиԥш, аҿышәҭаҿы аиқәырхаратә ныжьқәа 20 ыҟан, аха ари ахыԥхьаӡара аӷба ду аҿы иҟаз ауаа реиқәырхаразы даара имаҷхеит. Актәи хәымш океан аҿы даара иманшәалан, амшқәа бзианы, амшын ҭынчын, хара џьара-џьара аисбергқәа убарҭан. Мшаԥымза 14 ауха, 11 сааҭи 40 минуҭи рзы апост иқәгылаз ахылаԥшҩы аӷба аԥхьа аисберг ду аниба аҳәҳәара далагеит, аха икьасахьан. 30 секунд рышьҭахь аӷба иамаз амч зегь ала аҵаатә ашьха иаахеит. Апассажирцәа ркаиутақәа рҟынтә иандәылҟьа, уаҩы имбац аԥшӡара рбеит. Аеҵәақәеи амзеи рылашара ианақәԥха, аисберг абриллиант еиԥш икәеицеиуан. Иҟалаз рзымдыруа ауаа иччо, апалуба иақәҳаз аисберг аԥҽыгақәа рыҟәшәон. Уи аамҭаз иԥҽыз аӷба аҵаҟатәи ахәҭа ӡыла иҭәуа иалагеит. Капитан Смит иҟалаз ихахьы инеиаанӡа акыраамҭа ҵит. 11 сааҭ ҟалахьан апассажирцәа аныжьқәа ирҭатәаны аӷба аҟынтә рыиагара ианалага. Усҟаноуп Титаник аҟынтә SOS асигнал аноурыжь. Аҳаирахь асигналтә ракетақәагьы рышьҭит, аха Титаник апассажирцәа разҟы шрымамыз ҩашьом. Уи аамҭаз ааигәара ицоз аӷба Калифорниа аматросцәа Титаник аракетақәа рбеит, аха урҭ иҟалаз рзеилымкааит. Аракетақәа ҽа ӷбак аҟынтә иоурыжьыз афеерверк ауп ҳәа ирыԥхьаӡеит. Ашырԥазы асааҭ 5 рзоуп Калифорниа акапитан иҟалаз збап ҳәа уи аҭыԥ ахь даннеи, аха уи аамҭазы Титаник амшын аҵантәи анышәынҭраҿы ишьҭан. Аӷба аисберг ианааха 2 сааҭки 35 минуҭи рышьҭахь иӡааҟәрылеит. Актәи акласс апассажирцәа рыбжеиҳарак усгьы ишҭаху ианеилыркаа, рыфракқәа рышәҵаны аԥсра аџьентльменцәа реиԥш иаԥылеит. Амиллионерцәа 10 ҭахеит. Урҭ ирымаз 4 миллион афунт стерлинг рыхә ахьи абриллиантқәеи аӡаҵан иҵеит. SOS асигнал зауз аӷба Карпатиа акатастрофа аҭыԥ ахь сааҭк ала иагханы инеит. Аныжьқәа рыла еиқәхаз апассажирцәа Карпатиа аҿышәҭахь ихаргалеит. Урҭ рыԥхьаӡара 705 ыҟан. 92 шықәса ҵит Титаник аӡаҵантәи анышәынҭраҿы ишьҭоужьҭеи. Аӷбеи уи аҩныҵҟа иҟаз амали ахагаларазы ауаа рацәаны иазхәыцуан. 1968 шықәсазы америкатә океанограф доктор Роберт Баллард анапхгара ззиуаз ӷӡааҵәиҵаҟаҩтәи акоманда аӡаҵан Титаник иахьықәыз аҭыԥ рбеит. Уи аамышьҭахьоуп ауаа ианырдыр аӡы ақәыӷәӷәара иабзоураны аӷба хәҭакны ишеихыбгаз. Ахәҭақәа амшын аҵан хаз-хазы ишьҭан. Титаник аҿы иҟаз амаҭәархәқәагьы 1600 метр арадиус змаз аҟьаҟьараҿы икажьын. Урҭ аҩытә ԥаҭылкақәеи амаҵуратә сервизқәеи ныркны ахәыҷқәа рыхәмаргақәа рҟынӡа зегьы рылан. Доктор Баллард икамерала амшын аҵан иҭихыз асахьақәа ахаан иахханадыршҭуам адунеиаҿы зегь реиҳа идуу атрагедиақәа роукы Титаник акатастрофа. Ԥсыхәа иатәаз қьашанахаз. Нарҭаа ран лашәа. Ашьжьымҭан даныҩагыла Саҭанеи Гәашьа, зқьы-уаса ирықәҵыз аласа Саҭанеи Гәашьа, ларма напы иаакәлыршеит Саҭанеи Гәашьа. Лышьхәала днагәҭасын Саҭанеи Гәашьа, шәҟьантаз дук лыҵлырҟәыҷын Саҭанеи Гәашьа, дардӷәыс иааҟалҵеит Саҭанеи Гәашьа. Хацаӷь дук ҩыҵлырԥан Саҭанеи Гәашьа, нацәхыԥла днагәҭасын Саҭанеи Гәашьа, агәҭа аакылылҵәан Саҭанеи Гәашьа, дардхас иныҟалҵеит Саҭанеи Гәашьа. Гәыԥшҳәыҷҳәа дхахо Саҭанеи Гәашьа, аҽыҩҳәа дақәԥало Саҭанеи Гәашьа, Бзыԥ аԥшаҳәа днавалеит Саҭанеи Гәашьа, ахәылԥаз данаагәарла Саҭанеи Гәашьа, зқьы-ласаха ирылҵыз Саҭанеи Гәашьа, аҳа ҷышь еилырга Саҭанеи Гәашьа, хазы-хазы иххаха Саҭанеи Гәашьа, агәараҭа дааҭалт Саҭанеи Гәашьа, адырҩаҽны анааша Саҭанеи Гәашьа, иҳа ихәа иԥснылҵеит Саҭанеи Гәашьа, аҟьеҩҳәа дасуа Саҭанеи Гәашьа, адыхҳәа даҿасуа Саҭанеи Гәашьа, дгьыли жәҩани ирдыдуа Саҭанеи Гәашьа, асырҭы даҿатәеит Саҭанеи Гәашьа. Амра алҭашәамҭаз Саҭанеи Гәашьа, иалҵыз абас зны Саҭанеи Гәашьа, асырҭы иаҿылхын Саҭанеи Гәашьа, еиқәырҽы инықәылҵеит Саҭанеи Гәашьа, адырхаҽны анааша Саҭанеи Гәашьа, амыркатыл аашьҭылхын Саҭанеи Гәашьа, асара аӡахра дналагеит Саҭанеи Гәашьа, амла ҵлашәарак ишыҟаз Саҭанеи Гәашьа, лыҷкәынцәа рызҩынҩча Саҭанеи Гәашьа, иӡахы иуанҭа инықәылҵеит Саҭанеи Гәашьа, амра аӡы инӡаалоны Саҭанеи Гәашьа, лԥацәа ишьҭагыла Саҭанеи Гәашьа, хьыӡрацарантә ихынҳәы Саҭанеи Гәашьа, ахьӡ-аԥша рыма Саҭанеи Гәашьа, рашҭа ду иааҭалеит. Саҭанеи Гәашьа лнапы ргьежьуа днарԥылан, Саҭанеи Гәашьа дырԥызан иҩналгалан, Саҭанеи Гәашьа аӡәаӡәала иналыргылан, Саҭанеи Гәашьа рымаҭәақәа наршәылҵеит, Саҭанеи Гәашьа, иҟалозма рцәа иақәымшәар, Саҭанеи Гәашьа, ирықәымкәа илӡахыз Саҭанеи Гәашьа, акәмызцәа лыхрыц ҩыча Саҭанеи Гәашьа, рызынмаҭәа анеилалҳәа Саҭанеи Гәашьа, адруҳәа иааицықәлан Саҭанеи Гәашьа, аҿықәҳәа ишьацәхыртуа Саҭанеи Гәашьа, рангьы даргьы еицыкәашеит Саҭанеи Гәашьа, рангьы даргьы еицыкәашеит Саҭанеи Гәашьа. Ҳаицәажәап аԥсышәала. 33 გაკვეთილი. 33-тәи аурок. მოусმინეთ და გაიმეორეთ ახალი სიტყვები. Ауада нкылан, харҭәаатәуп. Ишԥаҟасҵо? Ауада зыԥсои? Суадахь схалоит. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. თემა: სასტუმროში. Асасааирҭаҿы. Мшыбзиа, сара сзы ҭыԥк змоу ауада нкылан. Бзиала шәаабеит. Абри абланк харҭәаатәуп. Ишԥаҟасҵо? Сара сшәыцхраауеит. Ара арҭ азҵаарақәа рзы аҭак ҟаҵатәуп. Ишәыжәлоузеи? Ишәыхьӡузеи? Шәаб ихьӡузеи? Шәанбааи? Шәабааи? Шәызмилаҭда? Шәабанхо? Ԥҳәыс даажәгахьоума? Занааҭс ишәымои? Абар, анкета хасыртәааит. Ус акәзар, зегь ҟаҵоуп. Абар ауада ацаԥхақәа. Иҭабуп. Ауада зыԥсои? Ауада 150 лари иаԥсоуп. Даара ибзиоуп, уажәы суадахь схалоит. ლექსიკონი. Ажәар. Ауада. ოთახი. Аанкылара. დაკავება, დაჯავშნა, გაჩერება. Ахарҭәаара. შევსება. Ахалара. ასვლა, აძრომა. Ацаԥха. გასაღები. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара анҵәамҭахь инеит. Радио Ҳара аефир ахь иҭыҵуеит ашәахьеи, аҩашеи, ахашеи, ахәашеи асааҭ 19 рзы. Шәаҳзыӡырҩы ҳара. ჩვენი გადაცემა დასასრულს მიუახლოვდა. რადიო ჰარა ეთერში გადის ორშაბათს, სამშაბათს, ოთხშაბათსა და პარასკევს 19 საათზე. გვისმინეთ ჩვენ.